Dyma sut mae curiad calon arferol yn edrych eiliadau cyn ataliad cyflym ar y galon. Gall ddigwydd yn unrhyw le, ond rydych yn fwy tebygol o fod gartref. Yn sydyn, bydd y galon yn stopio curo, ac efallai bydd yr anadlu'n afreolaidd neu'n stopio. Ni fydd gwaed yn cael ei bwmpio i'r ymennydd, nac i organau hanfodol eraill. Mae'n amser gweithredu. Heb CPR, mae siawns y person o fyw yn lleihau'n sylweddol. Gweiddwch am help a gwnewch yn siŵr nad oes unrhyw berygl cyn mynd at y person. Gallwch weiddi ar y person, ei ysgwyd yn ofalus neu daro ei ysgwyddau'n gadarn I weld a yw'n ymateb. Edrychwch a gwrando am arwyddion o anadlu arferol. Edrychwch a yw'r frest yn codi ac yn cwmpo'n gyson. Gallech roi eich clust neu'ch boch yn agos at wyneb y person os ydych chi'n teimlo'n saff. Os nad yw'n anadlu o gwbl neu ddim yn anadlu'n iawn, ffoniwch 999 ac egluro beth sydd wedi digwydd. Os ydych yn ffonio ar ffôn symudol, defnyddiwch y seinydd. Bydd derbynydd yr alwad frys yn disgrifio sut I roi CPR ac yn dweud os oes diffib neu AED gerllaw. Gofynnwch I rywun fynd i'w nôl, ond os ydych ar eich pen eich hun, peidiwch â gadael y person. Os ydych chi'n poeni am unrhyw risg o heintio, gallech roi lliain dros geg a thrwyn y person cyn dechrau cywasgu. Mae'n amser helpu'r galon. Rhowch un llaw ar dop y llall a chydblethu eich bysedd. Rhowch eich dwylo ar ganol y frest a dechrau pwyso'n galed. Ceisiwch roi dau guriad bob eiliad ac ni ddylech stopio oni bai fod rhywun yn gallu cymryd drosodd, eich bod wedi blino'n lan, bod y diffyb wedi cyrraedd, neu os bydd y person ar ben arall yr alwad frys yn dweud wrthych chi am stopio. Os bydd y diffyb yn cyrraedd, gall y ddyfais hon roi sioc drydanol er mwyn helpu ailgychwyn y galon. Bydd cyfarwyddiadau yn eich arwain drwy'r holl broses, felly gwrandewch yn astud arnynt. Dylech barhau roi CPR nes bydd y person yn dangos arwyddion o fywyd, nes bydd y diffyb yn dweud wrthych chi roi sioc arall, neu nes bydd parafeddig yn gallu cymryd drosodd. Mae CPR yn rhoi'r cyfle gorau I berson fyw. Gallwch ddysgu CPR am ddim drwy chwarae Lifesaver yn lifesaver.org.uk.